Ӕхсӕнады мидӕг цы бынат ахсы. Мӕнӕн мӕ бон афтӕ зӕгъын у, мӕ цыфӕнды бынаты дӕр, ам уа, уырысы уа, уӕддӕр Мелитоныл мӕ куы зумбадзӕн, в разведку дам пойду. Нӕ? Баскасти дворянтӕ. Кӕимӕдӕр алкӕмӕ хунасӕвджын, къамя джабӕгъзунай. Мӕ хашы Мелитоны вариант ул куджура мадуи ма искӕнӕм мошой. Йе хсӕнадон куысты фӕндӕгтӕ дардыл уыдысты. Мӕ кӕмыты нӕ куыста. Куыста радиойы, куыста телеуынынады, куыста редакцийы. Ӕмӕ кӕзӕны хъӕуы фӕстаг дзӕвгар ацыд та кусы Хуссар Ирыстоны фысджыты хайады хистӕрӕй. Мӕхӕдӕг ын балӕгъстӕ кодтон, цӕмӕй кадртӕ куы фӕцух стӕм, уӕд мӕ университетмӕ ӕрбацуа, мӕ дзӕвгар азты кусы ирон литературӕйы историйы кафедрӕйы. Йе нувыд куыстыл дзурӕг уыимӕ цыбыр ӕмгъуыдмӕ ссис филологон зонӕдты кандидат, доцент ӕмӕ йын ахуырадон совет та раджы радта профессоры профессор ном. Элитонмӕ цӕстуарзон ӕмбӕлынц, уымӕн ӕмӕ Къостайӕ райдайгӕйӕ ӕз ахӕм ирон фыссӕг нӕ зонын, кӕй зӕгъын хъӕуы, чидӕртӕ ма дзы фӕсте, фӕлӕ Мелитон йӕ хъуыдытӕ кӕй кӕны, цӕй тыххӕй нӕ загъта. Кӕмдӕр фӕндзаймӕ бӕрц хӕццӕ кӕнынц йӕ зонадон куыстыты нымӕц, ома йӕ чингуытӕ. Раджы хохы цъуппӕй кастис иу ӕрра фыййау. Мигъ ӕнгом йӕ быны бадти урс цагъд къуымбилау. Бахъазыдтӕн ӕм йӕ зӕрдӕ, тӕккӕ былгӕрон дурыл авӕрдта йӕ къӕхтӕ, агӕппӕн кӕнон. Загъта, фос уал ам мӕ сӕрмӕ хизӕд уӕзӕгыл, ӕз фӕхуысдзынӕн изӕрмӕ уыцы бӕмбӕгыл. Дардыл йе фӕхаста, хоп, зӕгъгӕ, йӕхи пуртийы зыввытт фӕласта, лӕг ныххӕррӕхи. Ӕмӕ кӕй хъӕуы, стыр куыст бакодта, кӕд дыууынӕм азы геноцидыл дӕр ныффыста, уӕддӕр йӕ иууыл фылдӕр тых йӕхӕдӕг ӕрыййӕфта, мӕнӕ ӕстӕм азы дыккаг геноциды хабӕрттыл тыхджын бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыста уыцы темӕйыл, йӕ прозаикон уацмысты ӕмӕ стӕй йӕ публицистикон. Цыбыр дзырдӕй, уыцы азты ӕнцад нӕ бадти, фӕлӕ йӕ дзыллӕй уавӕрыл дзырдта ӕргом ӕмӕ уӕндонӕй. Ссӕдзӕм аз куыд ӕмбӕлди, афтӕ нӕ литературӕ ӕвдыст куы рцыдаид, уӕд, чи зоны, ацы геноцид надӕмӕн нал уыдаид. Уымӕн ӕмӕ йӕ уӕд зыдтаиккой надӕм, уӕд ӕй зыдтаиккам иуылдӕр, ома куыд ӕмбӕлы, афтӕ куы нӕ кусӕм ӕмӕ цы ӕмбӕлы, куы нӕ аразӕм, уӕд та ног геноцид ӕрцӕудзӕнис ӕмӕ абон уыдон ӕвдисын хъӕуы мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Цыдӕриддӕр Ирыстоны хорздзинад ис, уыдоныл Мелитон дары йӕ арм, уыдоныл цин кӕны, цыма мӕнӕ йӕхи хӕдзары хъуыддӕгтӕ сты афтӕ, ӕмӕ дзы иунӕг хорз хъуыддаг дӕр нӕ ирвӕзы, кӕддӕриддӕр фӕзӕгъы йӕ хъуыды ӕмӕ йомӕ гӕсгӕ йын бантысти бирӕ. Йӕ уарзондзинад уыйбӕрц парахат у, ӕмӕ йӕ уыйбӕрц тынг фӕнды йӕ Ирыстонӕн балӕггад кӕнын, ӕмӕ ӕвӕллайӕг йӕ кусы, ӕмӕ ӕдзухдӕр дис кӕнӕм мах, куыд ӕнтысы уыйбӕрц саразын Мелитонӕн. Ӕмӕ мах хъуамӕ зонӕм иу хъуыддаг: мах нӕхицӕй дарддӕр ничи бафӕрсдзӕнис, мӕнӕ бавӕрдзысты нӕхиау рӕстаг адӕм. Мӕ хъуамӕ кӕрӕдзи фарсмӕ лӕууӕм ӕмӕ кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнӕм. Уырысӕн сӕ культурӕ дӕр сафынц ӕмӕ сӕ хъавынц аныхъхъуырынмӕ, цӕмӕй сӕ сӕ зӕххытӕ сӕхи бакӕной, цӕмӕй сӕ адӕмы хсӕн цӕуы мауал уой. Кӕсут, цытӕ бакодтой Советон Цӕдисы, нӕ дихтӕ кодтой, ныскъуыдтӕ кодтой. Мӕ ирын кӕрӕдзи хӕрынц, мӕ кӕрӕдзи хӕрӕм, ӕмӕ уыдон бадынц мӕ сӕхицӕн худынц. Ӕмӕ чи у уым аххосджын? Нӕхӕдӕг уым дӕр. Уымӕн ӕмӕ мах цалынмӕ уый бамбарӕм, адӕм стӕм, Мӕ нӕхи искӕй къӕхты бынмӕ ма уадзӕм, уӕдмӕ цард нӕ фендзыстӕм ӕмӕ куыд ӕмбӕлӕм, афтӕ нӕ къахыл не слӕудзыстӕм. Ома царды къахыл не слӕууын кӕндзыстӕм. Уый худинаг у мах хуызӕн адӕмӕн, уӕлдайдӕр ирӕттӕ махӕн нӕ фыдӕлтӕ ӕнӕхъӕн Европӕйы йас уыдысты. Ӕмӕ мӕнӕ Секъа дӕр ма, мӕгуыр, еу кодта, 2 милуан бынтон раджы дӕр ма, дам, 2 милуан мӕрдӕг уыдзыстӕм. Мӕ, дам, еныр мӕнӕ цӕмӕ рхаудтам. 200-мӕ ма, дам, рдӕг стӕм. Мӕ ноджы цӕудзыстӕм, афтӕ куы нӕ кӕрӕдзи куы нӕ ӕруарзӕм, уӕд. Мелитоны литературон бынтӕм куы ркӕсӕм, уӕд дзы бирӕ ахсджиаг фарстатӕ и. Куыд публицист, афтӕ Мелитоны сагъӕс егъау у. Мӕ зынгӕ куыстӕ ныффыста нӕ Ирыстоны зӕххытӕй нӕ сыхӕгтӕ цас бацахстой ӕмӕ сӕ абоны бон дӕр уӕгъд куы нӕ уадзынц, уыдон та сты Хъуды ком, Тырсыйы ком, Къобы, дардыл фӕтӕнтӕ. Мӕ уыдон абоны бон дӕр сты дзырддаг. Дзырддаг афтӕ ӕмӕ махӕн сты дзырддаг, уыдон сты нӕ фыдӕлты зӕххытӕ ӕмӕ хъуамӕ уой нӕхимӕ. Ӕмӕ Мелитон уыдоныл егъау тох самадта, сӕрмагонд чиныг дӕр рауагъта йӕ хъуыдыты тыххӕй. Мелитон алыгъуызон фарстытыл дзуры йӕ адӕмы цардуавӕртыл. Кӕй зӕгъын хъӕуы, сӕ ивгъуыдмӕ дӕр ахизы абоны цардыл. Куыд ныззылди Ирыстоны цалх? Ныртӕккӕ стыр паддзахадтӕ иуылдӕр архайынц, цӕмӕй сӕ кӕрӕдзи фесафой. Цӕмӕй фыццаг бынат бацахса иу ӕмӕ иннӕтӕ йӕ къухдариуӕджы бын. Ӕмӕ дзы уырысы ныхмӕ куыд сты, иуылдӕр йӕ ныхмӕ куыд сты, уый диссаг у. Ныртӕккӕ алчидӕр, уӕлдайдӕр Америкӕ, стӕй сӕ фарсхӕцджытӕ, сӕрмагондӕй сын къаналтӕ ис телеуынынады, радиоты. Ӕмӕ сӕм куы байхъусай, уӕд цыдӕриддӕр ӕгъдау уыди, цыдӕриддӕр фарн уыди, цыдӕриддӕр бӕрзонд ӕмӕ хорз уыдис махмӕ мӕстӕй адӕмтӕм, уыдон ӕфтауынц цӕсты. Еныр куыд ис афтӕ гӕнӕнмӕ ӕппынӕдзух зарай ӕрмӕст ӕхца, ӕрмӕст ӕхца, ӕрмӕст ӕхца, иннӕтӕ нымады дӕр не сты. Куыд ис афтӕ гӕнӕн, ӕмӕ дӕ гуырӕн бон аразай, дӕ гуырӕн бон, уымӕй дӕр сылгоймаг уӕвгӕ, ӕвзонг сылгоймаг уӕвгӕ, ӕмӕ зыввыты бӕгънӕгӕй бирӕ адӕмы фӕхор, хорз фынгтӕ сысывӕр, ӕмӕ рацу ӕрмӕст дӕхиуыл хызрыппар ӕмӕ рацу ӕмӕ афтӕмӕй дзур. Мӕн ошел вариант кӕсы куыст, хсӕнад ӕмӕ зонынад. Ӕртӕйы дӕр ӕцӕгдзинад чи бады. Мӕ уӕлазы мидӕг йӕхи кӕддӕриддӕр дары хъӕбатырӕй, тыхджынӕй, ныфсджынӕй ӕмӕ кӕд исты зӕгъинаг вӕййы адӕмы тыххӕй, уӕд ӕй кӕнӕ хицауады раз дӕр ӕвӕры, кӕд та йӕ уацмыс мидӕг равдисы. Куыд ис афтӕ гӕнӕн, зӕгъӕм, иу адӕмӕн иннӕ адӕмы цӕгъдын кӕнай, барӕй сӕ марын кӕнай, барӕй сӕ ӕлхӕнай иуты. Дардмӕ цӕуын мӕ нӕ хъӕуы. Мӕнӕ ам нӕхимӕ дӕр, Ирыстоны, бирӕты ӕлхӕнынц мӕ сӕ балхӕдтой. Раздӕр цы фыстой доллартӕ, ӕви сӕ къух ӕрфыстой, ӕвӕццӕгӕн. Ныр та сын, чи зоны, сӕ къух дӕр рафыссын кӕнынц, афтӕмӕй сӕ конвертты рвитынц. Ӕмӕ сын дзурынц, ӕз зӕгъӕм, ирон адӕмы цӕмӕй ныддихтӕ кӕной. Ӕмӕ сын цъус ӕхца нӕ дӕттынц, миллионтӕ сын дӕттынц. Ирӕттӕн дӕр адӕм сты, дыгурын дӕр адӕм сты, къуыдарын дӕр адӕм сты, чысылын дӕр адӕм сты, афтӕ цъалагоммӕ иуылдӕр. Ӕмӕ нӕ хицӕнтӕ кӕнынц. Цӕмӕй нӕ кӕрӕдзи ныхмӕ суӕм ӕмӕ нӕ кӕрӕдзи ныццӕгъдӕм. Махӕн уый уӕлдай никуы уыди. Къуыдайраг у, чысайнаг у, фалӕрдыгон у, дыгурон у. Махӕн нӕ аивад дӕр иу у, нӕ литературӕ иу у, ӕмӕ не гъдӕуттӕ иу сты. Ӕмӕ кӕрӕдзи фарсмӕ цы лӕууыдыстӕм, ӕндӕр кӕрӕдзи ныхмӕ никуы цыдыстӕм. Фӕлӕ хъыгагӕн, ныртӕккӕ уыцы зондджынтӕ ӕрмӕст йӕхицӕн фидӕт исчи цӕй тыххӕй уый зонгӕ дӕр ма кӕнӕт афтӕмӕй. Ӕмӕ уымӕн та ӕхсызгон у, цӕмӕй кӕрӕдзийӕн нӕ ныццӕгъдын кӕнӕм. Мӕ уый гыццыл хъуыддаг нӕу, уый стыр хъуыддаг у. Стӕй ӕрмӕст махӕн нӕ кӕнынц афтӕ. Иннӕтӕн дӕр афтӕ кӕнынц. Стӕй ӕрмӕст нӕ кӕрӕдзиуыл нӕ нардауынц, фӕлӕ нын афтӕ ардауынц, зӕгъӕм, ӕндӕр адӕмты дӕр. Еныр, зӕгъӕм, дины тыххӕй ардауынц. Еныр пысылмонты ардауынц чырыстонтыл, чырыстонты ардауынц пысылмонтыл. Ен кӕд уыди махмӕ Ирыстонмӕ кӕрӕдзи хӕрой, мӕнӕ дины уый пысылмон у, уый чырыстон у, ӕви тыххӕй кӕрӕдзимӕ лӕбурой. Ӕфсымӕр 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 у. Ме куы фӕдзурынц, мадам йӕ цавӕр ралыгъди пысылмонтӕй? Хетӕг. Ӕмӕ уый пысылмонтӕй нӕ ралыгъди, нӕ, уый ирон лӕг уыди, уый чырыстон лӕг уыди. Фӕлӕ йӕ хӕдзарвӕндаг ныртӕккӕ дӕр дзы бирӕ цӕрӕг кӕсӕджы, уӕд та дзы тынг бирӕ цардис ирӕттӕ. Ӕмӕ истой пысылмон дин ӕмӕ уый та чырыстон уыди. Ӕмӕ уый тыххӕй ралыгъди, нӕ фӕндыди йӕ дин ауӕй кодтаид, йӕ дин радтаид, ӕндӕр диныл ӕй баивтаид. Уый нӕ фӕндыди. Фӕлӕ уый афтӕ нӕ нысан кодта, уый не лӕууыди, тыхджын лӕг уыди ӕмӕ семӕ йе фсымӕртимӕ не схӕцыди, нӕ уый никӕй амардта пысылмонтӕй, нӕ. Мах ферох кодтам, ӕфсымӕртӕ кӕй стӕм, хотӕ кӕй стӕм. Мелитоны сфӕлдыстад ахсджиаг кӕй у, йӕ куыст та зынаргъ кӕй сты, ууыл дзурӕг уый дӕр Мелитон скъолаты программӕты дӕр хаст у, ахуырӕй кӕнынц ӕмӕ хаст у университеты программӕтӕм дӕр. Ныртӕккӕйы литературон зиууӕттӕн сӕ зынгӕдӕртӕй иу у Мелитон. Мӕ кӕй хъӕуы Хасы дуг, Советон Цӕдисы ныппырх, бирӕ хъуыддӕгтӕ аппӕрста фӕстӕмӕ. Мӕ кӕй хъӕуы фӕзынди нӕ фысджыты куыстыл дӕр, фӕлӕ Мелитон бирӕ бакуыста, бирӕ архайдта, хӕуц уӕззау азты дӕр, цӕмӕй фыссы Цӕдис йӕ къахыл лӕууа. Ӕгӕрыстӕмӕй, уӕлдӕрӕй куыд загътон, афтӕ иу рӕстӕджы бафӕлвӕрдта ууыл дӕр, цӕмӕй дыууӕ Ирӕн сӕ фысджыты Цӕдис баиу уа. Ӕмӕ ахӕм Цхинвалы иумиаг ӕмбырды баиу кодтам. Йӕ хъуыддаджы гений у. Эры махмӕ ис ахӕм ӕмбарынтӕ, куыд Джусойты Нафи, Нафи Григорьевич, афтӕ ӕрмӕст официалон хъуыддӕгтӕй куыд йӕ афтӕ хуыдтой. Мӕнӕ афтӕ Нафи, значит, алчидӕр зыдта Нафи. Нӕ, афтӕ нӕ. Ныр Хетӕгкаты Къоста Леоны фырт. Ӕнӕ чи зыдта Хетӕгкаты Къоста Леоны фырт. Къоста. Къоста, Нафи. Нӕ Мелитон дӕр йӕ сӕрды мидӕг ӕвсы мӕнӕ уырыссагау нишакаш хуыны бынат Куск. Нӕ? Ӕви рчахста. Мӕ Мелитон у Мелитон. Хорзы алчидӕр уарзы. Уый ӕвзӕры йӕхиуӕттӕ дӕр. Ахӕм ӕмбисонд ӕвзӕр дамимӕ дӕр нӕ уарзы. Ӕниу мад алы йӕ хъӕбул цахӕмфӕнды мад уӕддӕр ӕй уарзы, нӕ ралыг кӕндзӕн. Ӕнӕ хца кӕмӕ ис ӕмӕ хицау кӕмӕн ис, уый алцыдӕр у ӕмӕ уымӕн йӕ бон у алцыдӕр суа. Фӕлӕ афтӕ ма хъуамӕ алы адӕймаг дӕр хъуамӕ хъуыды кӕна, стӕй ӕрмӕст йӕхиуыл ма хъуамӕ хъуыды кӕна, фӕлӕ йӕ алыфарс чи ис, йӕ фидӕнӕн хъӕбултӕн уыдзӕнис кӕнӕ йӕ хъӕбулы хъӕбултӕ уыдзӕнис кӕнӕ хиуӕттӕ уыдзӕни ӕмӕ уыдоныл дӕр хъуамӕ хъуыды кӕна. Арфаг ахӕм адӕм вӕййынц, сӕ хуыздӕр адӕймӕгтӕн аргъ кӕнын куы фӕзонынц адӕм. Адӕм аргъ кӕнын куы нӕ зоной сӕ зынг адӕймӕгтӕн, сӕ уарзон, сӕ ныфсы лӕгтӕн, Уӕд уыцы ныфсы лӕгтӕн дӕр сӕ зӕрдӕ мӕлым амӕлы. Мӕ зӕгъы афтӕ, цӕй тыххӕй фыдӕбон кодтон, цӕмӕн мӕхи фӕхордтон хайбӕрц. Хъазиты Мелитон хӕрзӕвзонгӕй йӕ фыццаг чиныг куы рацыдис фӕззӕн рӕстӕг, уӕд раст ын куы зӕгъон, мӕхӕдӕг мӕ чингуыты автор уыдтӕн, фӕлӕ мӕм афтӕ рӕсугъд фӕкастис йӕ йе взаг дӕр, стӕй йӕ хъуыды кӕнынад дӕр. Мелитон канд курдиатджын нӕу, фӕлӕ курдиатӕн ма вӕййы иу хъуыддаг, нӕмӕнг, хъуамӕ уай куыстхъом. Кусынхъом куы нӕ уай, курдиат йӕхӕдӕг бахус уыдзӕн ӕндӕр ницы. Чи зоны, иу дыууӕ ӕмдзӕвгӕ ныффыссай, фондз дӕр фод, дыууӕ чиныг дӕр фод, фӕлӕ цӕмӕй Елтойы тӕккӕ нӕмӕнг библиотекӕ ныффыста, ӕмӕ цӕмӕй ныффыссай, уымӕн та хъӕуы куыстуарзон мӕ куыстхъомдзинад. Чи не федта ӕмӕ чи нӕ зоны, уыдон ӕй стыр хӕстыл нӕ нымадза, ӕппынӕдзух нӕм хӕст нӕ уыди. О, куы нӕ нӕм уыди, 20 азы мах кодтой хсгӕ. Ӕз 20 азы мах йӕ сӕр нӕ ничи рывӕрдта, куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй йӕ базыл ӕмӕ не рулӕфыди. Кӕд дӕ райдайдзысты хсӕнмӕ дӕ куыд ӕхсысты, нӕ уый ничи зыдта. Ӕмӕ афтӕ цы фӕсивӕд бахауд. Ӕз 20 азы ахӕм уавӕры цы фӕсивӕд уый, уыдон мӕм диссаг фӕкӕсы, уӕддӕр нӕ фӕсивӕд хорз сты, ӕндӕра куыд нӕ фесӕфтысты. Мӕ азӕй фӕстӕмӕ та махмӕ хенӕрцӕ фӕсивӕд рахъомыл и. Уыдон бынтон хицӕн кӕнынц, сӕ размӕ чи уыд, уыдонӕй. Се гъдауӕй дӕр, сахуырӕй дӕр ӕмӕ алы хъуыддаджы дӕр. Хуыздӕрдӕм хицӕн кӕнынц. Мӕ сӕ бирӕ фӕхъаст кӕны, мӕнӕ мын афтӕ цыдӕртӕ сӕ фӕдомы. Афтӕ нӕй гӕнӕн. Ахуыргӕнӕгӕн дӕр ихӕс у, цӕмӕй цы ахуыр кӕна, нӕ, уый йын бацӕуон ӕмӕ уый бӕрзонд цӕмӕй уа. Уеддӕмӕ дзы ды цыдӕртӕ куы домай, уӕд стӕй уыцы ахуыргӕнинаг дӕр афтӕ хъуыды кӕны. Фӕлӕ ма ӕз куы сахуыр кӕнон, нӕ, уӕд ӕз дӕр хъуамӕ афтӕтӕ кӕнон. Уӕд ӕз дӕр хъуамӕ кӕмӕйдӕр цыдӕр исон, кӕнӕ кӕйдӕр хъуамӕ фхӕрон, кӕнӕ хъуамӕ мӕхи стыр бынаты вӕрон, мӕ уый дӕлӕмӕ кӕнон. Нӕй афтӕ гӕнӕн. Алкӕмӕн дӕр дзехи бынат и, фӕсивӕдӕн дӕр, чызгӕн дӕр, лӕппуйӕн дӕр. Ӕмӕ ныртӕккӕ нӕм цы фӕсивӕд рахъомыл и, нӕ уыдон, мӕнмӕ гӕсгӕ, тынг хорз сты ӕмӕ хуыздӕргӕнгӕ кӕй цӕуынц, уый та нӕхӕдӕг уынӕм. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ноджыдӕр хуыздӕр кӕной. Ӕмӕ та нӕ фыдӕлтӕм цхуызӕн фӕсивӕд уыди, ӕгъдауджын, фӕрнджын, адӕмы хсӕн хицӕн кодтой иуылдӕр. Уыдон хуызӕн та цы суой нӕ, уый мӕ фӕнды мӕ Хуыцау сӕ схорзӕд, мӕгуыр ирон адӕмӕн. Мӕнӕ ӕвсӕнбарынады ирон лӕг куыд хъуамӕ ахӕм лӕг у, нӕлгоймаг. Мӕ хъуыддаг ӕхсӕнады дӕр кӕны, мӕ мӕнӕ специалист у, уым дӕр ӕй кӕны. Мӕ ма ӕртыккаг вариант та зонадон кусӕг дӕр у. Ныр мӕнӕ махмӕ нӕ институты Мелитон йӕ бынат хуыйны ирон литературӕйы историйы хайад. Нӕ? Мӕ ус ирон литературӕйы историйы хайады гӕс у. Уыдысты Венгрийы. Нӕ ахуыр лӕгтӕй иу цалдӕрӕй. Ӕмӕ фарстой афтӕ мӕм ахуыргӕндтӕ чи ис, мӕ бануадтой, зӕгъӕм, философтӕ домӕн цал ис. Мӕ уӕд махмӕ уыдис фондз. Гыццыл Хуссар Ирыстон уыди фондз доктор наукӕ, философийӕ. Фондз. Ӕмӕ уыдон дис амардысты, махмӕ, дам, нӕхъӕн паддзахадӕй нӕй уал дохтыр. Уӕддӕр ӕмӕ уӕддӕр махмӕ хевӕд ахуыр кодта, хорз уымӕн уыд, ӕмӕ хӕцгӕ нӕ кодтам, хӕст нӕм нӕ уыди, сабырдзинад нӕм уыди, кӕй фӕндыди, уыдон ахуыр кодтой. Ӕмӕ уый фӕстӕ 20 азы дӕргъы махмӕ ничиуал дӕр диссертаци хъахъхъӕдта, ничиуал дӕр нӕм чингуытӕ фыстой, ахӕм ӕгӕрыстӕмӕй аивадон чингуытӕ дӕр. Ныртӕккӕ бирӕтӕ рацӕуынц мӕ сӕ телеуынынады дӕр фенын. Мӕ фӕдзурынц, ӕз фыссӕг дӕн ӕмӕ ӕз афтӕ дӕн ӕмӕ ӕз уфтӕ дӕн, кӕнӕ та ӕз ахуыргонд дӕн, кӕнӕ. Мӕхи афтӕ кӕсгӕйӕ баззайын, уымӕн уымӕ кӕд фыссӕг дӕ, уӕд дыууӕ рӕнхъы кӕрӕдзи фарсмӕ рвӕнын дӕ бон цӕмӕннӕ у? Фыссӕг хъуамӕ зона бирӕ цыдӕртӕ хъуамӕ зона. Кӕд ахуыргонд дӕ, уӕд иу ныхас дӕхи зондӕй цӕмӕннӕ зӕгъыс, иу уат цӕмӕннӕ ныффыссыс, иуылдӕр дын давд цӕмӕн сты, иуылдӕр кӕцӕйдӕр. Фӕлӕ та гъеныр райдыдтой. Гъеныр та ныртӕккӕ мӕ та кӕд бон цӕуы фарнемӕ хӕссы ӕмӕ нӕ ахуыргӕндтӕ дӕр, ӕмӕ та нӕ аивады кусджытӕ дӕр сындӕггай сӕ къахыл слӕууиккой. Бирӕ хатт афтӕ вӕййы, фыссӕг куы базӕронд вӕййы йӕ дӕр фӕсивӕдмӕ, фӕсивӕдӕн истытӕ ныффыссынмӕ, ӕмӕ та йӕ фыццаг ӕхсӕвӕй, йӕ фыццаг ӕхсӕвӕй чиныг ныффыста студентты цардыл. Ӕмӕ уыдис тынг стыр ӕнтыст. Мӕнӕн ноджы ӕхсызгондӕр у, ӕмӕ хорз поэт, хорз прозаик, ӕмӕ уыцы рӕстӕджы у хорз критик дӕр. Йӕ чингуытӕ чи сты, чи чингуытӕ уже. Цалдӕр хуызы фӕрсгӕ дӕр бакодтон. Милитон фынӕй нӕ кӕнын байдайыс. Мӕнӕ энциклопедистгонд Милитон. Мӕ ӕнтысгӕ дӕр кодта, мӕ ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Ацы аз ӕз рауагътон, фӕлӕ мын ӕй рауагътой. Ибоны ам мӕнӕ нӕхи газет Хурзӕрин дӕр фыста. Монографи ис ахӕм дзӕбӕх фыссӕг у Хуыгаты Сергей. Уӕртӕ къуыдайраг уыди, фӕлӕ хӕсты рӕстӕджы алыгъдысты фалӕмӕ. Ӕмӕ хур рацыдис. Ноджы мӕн тагъд рацӕудзӕнис. Ӕвдӕмтъом нӕ ис нӕ бисӕй. Фӕлӕ йын уыдон кӕд ӕрмӕст далӕ йӕ ыстӕмазӕй сӕ райдыдтон уадзын, ӕмӕ 10 томы сты, нӕуи 12 сты, фӕлӕ 10 том афтӕ цӕттӕ сты, ницы сӕ хъӕуы, ӕрмӕст сӕ раст сӕ рауадз. Фӕлӕ сын нӕ вӕййы, хца сын нӕ вӕййы. Ерын мын нӕхъӕн том ис ӕмдзӕвгӕтӕ кувӕндон хуыйны. Кӕддӕр дзы ныммыхуыр кодтон журнал дӕр, скъуыддзӕгтӕ, стӕй газетты дӕр. Тӕккӕ мыхуырмӕ цӕттӕ сты нӕ литературӕйы историйы 6 томонӕй. Ӕхсӕзӕм том афтӕ лӕууы цӕттӕ у радтӕй абон тӕккӕ абон дӕр ӕй радтин мыхуырмӕ. Ахӕм истори сӕ литературӕ ӕппӕлгӕ дзы нӕ кӕнын, фӕлӕ нырма никӕмӕн ис. Ӕз Кавказы фысджытӕй нӕ дзурын, фӕлӕ ӕгӕрыстӕмӕй Уырысӕн дӕр нӕй ахӕм истори. Ӕмӕ сарӕзтам дыууӕ Биботы Иринӕимӕ. Ӕмӕ хауи дӕр афтӕ цалдӕр азы фӕлӕууыди, цӕмӕй рауагътаиккам. Мӕ стыр писатель Ясети, стыр чиныг у. Мӕ сын ахӕм чиныг ис Уырысы. Фӕлӕ сын дыууӕ томы сын. Мӕ мах томийас томтӕ не сты, уыдон гыццылдӕртӕ сты. Фӕлӕ зӕгъӕм, ирон литературӕйы истори куыд у, ахӕм сын нӕй. Стӕй мӕм цӕттӕ хӕцыд тӕккӕ дӕр. Бестауты Георгийы монографийыл. Цыдӕриддӕр ныффыстон монографитӕ, иу дӕр дзы уый хуызӕн мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Мӕ райсынӕй мӕ мӕхицӕн фӕкӕсын, фӕлӕ цъус егъаугомау у. Иннӕтӕн дӕр сӕ фылдӕр иу дӕр мӕхӕдӕг фӕуагътон мӕхи тыхӕй, мӕхи фӕрӕзтӕй. Фӕлӕ ӕрмӕст Бестаумӕ нӕ, афтӕ мӕм и Гуыцмӕзты Алешыл монографи цӕттӕ, афтӕ сис не ратмыхуырмӕ видӕ. Хаджет Мураз мӕм ис афтӕ цӕттӕ монографи. Афтӕ ӕрдӕгфыст монографитӕ мӕм и. Фӕлӕ лӕгӕн йӕ зӕрдӕ дӕр нӕ фӕрайы, уымӕн ӕмӕ куы не зоной, рацӕудзӕнис мыхуыры, уӕд ын цур хабар нӕу. Ахӕм цӕрӕм иугӕйттӕ сты. Ерын чи бахоты, зӕгъӕм, чидӕр зӕрымзӕвгӕтӕ ныффыста кӕнӕ ӕмӕ чи бахотын байдайа. Уым алчидӕр афтӕ нӕу. Иуӕй-иу фысджытӕ ӕмӕ иуӕй-иу, ну, мӕн ацы хъуыддагӕй чи, ацы хъуыддагыл чи кусы, уыдон ахӕм адӕмтӕ вӕййын кӕсы, цыдӕр куы рбахӕм кӕсын бодӕр ӕрмӕстдӕр критикон ӕрдӕги. Критикон, значит, рост нӕу, дзӕбӕх ӕм ӕркӕс, афтӕ саразмӕ. Мелитон та кӕны хуыз. Уый дӕр критик у. Фӕлӕ ахӕм дӕр нӕ кӕсы, цыдӕр бамбӕрста, зӕгъгӕ, мӕнӕ цыдӕр взонг адӕймаг ӕрбахауди, мӕ цыдӕртӕ аразын фӕнды, мӕ ӕри-ма йӕ алыг кӕнон. Уыцы миниуджытӕй хайджын у, цӕмӕй ӕххуыс кӕна. Уымӕн стыр нысаниуӕг и нӕуи. Цалынмӕ миуыл ӕвзӕрдӕр кӕсы ӕвзӕр адӕймаг. Адӕмы хорздзинад кӕй нӕ фӕнды, йӕ адӕмы чи нӕ уарзы, фӕсивӕды чи нӕ уарзы, уымӕй ӕвзӕрдӕр мӕм ницы кӕсы. Ницы йӕ схондзыстӕм, афтӕ йӕ схонӕм. Уымӕн ӕмӕ уымӕй ничи зӕгъӕн дӕр нӕй. Ницы у. Уый йӕ адӕмы чи нӕ уарзы, йӕ фыдыбӕстӕ чи нӕ уарзы, йӕ мадӕлон ӕвзаг чи нӕ уарзы, уый цыхуызӕн адӕймаг хъуамӕ уа. Мӕ мӕм царды та иуыл хуыздӕр кӕсы цӕгӕй йӕ адӕмы хъӕбул чи у, алцыдӕр йӕхи дӕр исты хъуаг чи ныуадздзӕнис, фӕлӕ йӕ адӕмы йӕ бон цӕмӕй уа, уымӕй сыл уӕлӕмӕ чи схӕцдзӕнис. Ахӕм адӕймагӕн кӕсы тынг хорз адӕймаг. Далӕ ныззон кодтам, уӕддӕр мӕхи фӕндыди, гъеныр дӕр мӕхи фӕнды ирон адӕм кӕрӕдзи корзиккам, нӕ мадӕлон ӕвзаг корзиккам ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕрӕдзийыл куы рхӕциккам ӕмӕ куы баиу уаиккам, уӕд уый. Депутаттӕ дӕр уыди цалдӕр созывы стӕй ноджы йӕ разырдта кӕмдӕрты конференцитыл, мӕндӕртыл. Тынг архайӕг адӕймаг у, тынг архайӕг. Искӕнӕн мӕ кӕмдӕр цыд кодта, фӕлӕ нӕ фӕнды кӕнӕ мӕ бон нӕу, нӕ мӕ ӕвдӕлы стӕртӕ мӕ ус адӕймаг нӕу. Цыдаиддӕр иу ӕмӕ уыди хонӕн гӕххӕттытӕ, кӕдӕмдӕрты скъоламӕ кӕнӕ районмӕ дӕр. Ӕнӕзивӕг у. Тыхджын бирӕ йын ӕнтысы, тыхджын бирӕ кусы. Ӕмӕ йын дарддӕр дӕр нӕ цӕст уарзы. Хӕусы ӕнтыстытӕ куы никуы фӕныллӕг уый, хӕусы куыстытӕ куы никуы фӕкъаддӕр уый. Цы зонд, цы хъаруйы хицау ис, хӕуйӕн куы никуы фӕныллӕгдӕр уа дуне фӕрдуни бӕрц амурӕдтӕ. Йе нусмӕ дзӕбӕхӕй цы схӕццӕ уа, ма йӕ куырыхон куыстытӕ дарддӕр дӕр нӕ Иры фӕсивӕд, нӕ Иры интеллигенци сагурой ӕмӕ сӕ цӕстуарзонӕй цы кӕсой. Мелитонӕн йӕ лӕггӕдтӕ йӕ адӕмы раз бирӕ сты, мӕ Хуыцауы бӕрц амурӕдтӕт. Цы йӕ кӕсой, йӕ чиныгкӕсджытӕ, йӕ ирондзинад, йӕ ирон лӕгдзинад. О. Йӕ псевдоним дӕр афтӕ урок Салан. Фыдӕлты номимӕ баст. Мӕ къухӕй ма кахат. Фарни ме хӕссӕд кӕддӕриддӕр Аланты цӕвӕтӕй у, ӕмӕ йӕ адӕмы хорзӕх уӕд.